গুৰুত্বপূৰ্ণ খবৰটো হ'ল যে বুধবাৰৰ পৰা বিয়লি 2 বজাৰ পৰা বন্ধ হৈ পৰিব সকলো দোকান পোহাৰ। অৰ্থাৎ বিয়লি 2 বজালৈকেহে খুলিব পাৰিব ব্যৱসায়িক প্ৰতিষ্ঠানসমূহ। পূৰ্বে সন্ধিয়া 6 বজাৰ পৰা দোকান পোহাৰ বন্ধৰ নিৰ্দেশ দিছিল। সন্ধিয়া 8 বজাৰ পৰিৱৰ্তে 6 বজাৰ পৰা নৈশ সান্ধ্য আইন জাৰি হৈছে। সন্ধিয়া 6 বজাৰ পৰা বাহিৰলৈ ওলাব নোৱাৰিব কোনো লোক। অৱশ্যে অত্যাৱশ্যকীয় সেৱাৰ ক্ষেত্ৰত শিথিল হ'ব এই নিয়ম। বিবাহ Hi hello Adi Mising channel sokké appíng Adi Mising kumpasula silo Jagdish da bí. Appíng kindak silo kolokké dokké lockdown ém bitokubo silo Budhbar May 5 tarikh bo silo kolokké lockdown ém bitokubo odokké matric porikha ém pisuai takku, higher secondary porikha ém pisuai takku odokké silo appíng ané-aboi mana dupé ngo kummade matric porikha ém bipénam mai, higher secondary porikha ém bipénam mai, school gípénam mai, appíngé mélupé, émdaggom bulum ngo occok lubidung, online porikha iye je kidem nakki mélung, online porikha inam sé tu ngoluk sé hom so inam daipé hobida dak, karon appíng student lokké Android mobile kanna kama, Android mobile sé kama mato online porikha no hokke biye, online porikha binam sé tu Android mobile ko lagida hokke Android porikha dém bidaggom Android mobile lokki bidaggom. Supak barikha botor aniné yumat podong é, line dém iye kiye dake line dém itpang mutu porikha binam dé direct hombub dakbo porikha dém bilaru mabo. Nichoi édé line bin milo battery kamai oro porikha binam dé imaru ibo. Oke supak appíngé dam baridung dukan, bulu jikunu bostu attar dam baridung, gari bhara dam baridung, jikunu bostu, simhur dam baridung, oke démíra sé lukom démaduna oke. Séko séko ngok channel sém, ngoluk hom sok bairok tani ngok kayé baiye ba berban appíng kalumílo, mairok ngok channel sém kalumílo, nolum appíng ludung ha screenshot kanam, phone number so noluk contact ka ngom, nolum personal pun lupa sé, ha screenshot kanam phone number so contact ka, takamém ludung, bojéko sé narai pé lugé mabo, appíng narai lutuka, appíng mapol lula, supak ngo video bilang kuma, lockdown arasa video bima dibo pare, kolop goen, kolop duen, kuma, lo, kuma dupai, nolu sin kuma dutu, nolu video bima adjo le du dako, le pare, lockdown arasa, onda kuma mangkal kaya asinche, lockdown bidaggom, jaga jaga pa gila, video ém bilai émna oke appíng ém ludu, kai bai berung appíng ém. Hom sok bairo no dumílo. Édé kane phone number screenshot nolu phone bilangka oke silok video sém. Lockdown, silo lockdown, ha corona virus ala lockdown, social distance maintain kala kangkito, RSS government agom métap kito. Gílen gíayé mask gélangka, kinman takamém luir lulangka, middle class family lokké donamé kamang, daily workers lokké silo ageré kamang, medical staff lokké silo adusé pumang.